Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja bicibbar 21 tarík, 2 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Bangladecór BGBr átot guli háiyoré mara háiye Rohingya ekzon. Rohingya refujire modot goríbolla dec bidecótti maiggíl de modot híyanor babote statement niyalai diyé UN e. Rohingyar hókkor babote ham bicí táke hén hoiyóre Briticor ministar uggwar boyan. Rohingya ókkolor farar mazé bazaror zimmadaror ocántir zoriya bazar ókkol asé tokolifor mazé. Hóboror húlasa. Bangladecór mazé Bangladecór hókumote nicár dabai besa kina goré de hítarare guli mari mari félaibar ordar di baade Bormar hékulti nafoddoijja farai Bangladecór hékule gólor gaide no okkodare Bangladecór Border Sóñi Fulic, BGB ye tíaibolla icára diyé de hétunor mazé noottí manúic ekzone guli solaiyé de híyan hóbor faa giyé. Ar BGB ye uldha fáyar goijjé de hére Noyafara Musini kemor Rohingya Zofor hoó de híba guli háiye de híyano hóbor faa giyé. Guli háiye de Rohingya híbare upozila dabaihánat lizaiyóre jan basaibólla elac gorédde hétunor mazé entekal formaiyé de híyano hóbor faa giyé. Ar híbar lacoré Koksabazar hospitalor mazé foóñsai diyé hén hoiyóre BGB ekzone hóboror mazé hoiyé. Guli fáyar goijjé de no híyanottí 5000 nicár dabai faiyóre hátiyar uggwá faiyé hoiyé de híyan hóbor faa giyé. Héndilla guli fáyar goragorir mazé BGB duizon zohóm háiye de yíano hóbor faa giyé. Héndilla Bangladecór hókumote gulir ordar di baade yó kessú Rohingya ókkole hóraf hamoré eri nodedde híyanolla fura Rohingya koumor nam bodnamor hén hoiyóre rifuji kemottí Rohingya ekzone APN or hóboror mazé hoiyé. Bormar mazé Bormar militari hókumot cúru óiye de héka 1982 mazé decóitta bonibar kanun baindíl de híba mozin. Arkanor mazé asé de hom abadi koum Rohingya híinoré decóitta bonibar rastaré bon gorí de félaiyóre Bangladecótti sur gorí góille hén hoiyóre Bangali buli hoiyóre nam dhakiyóre hámica zulúm ocánti gorát asé. Hom abadi koum Rohingyare Bormar hókumote decóitta bointo nodiyóre ek zagattí arek zagat aázaare bon gorí félai. Rohingyar elómot de biya cádi ar aró dhoilla bodhoilla ham ókkolor mazé pabondi lagaiyóre hámica zulúm gorát asé. Hom abadi koum Rohingyare Bormar hókumote hámica zulúm ókkol goríyoré ahérottí 2017 Ogost macor mazé maincé bordac gorí nofaré de héndilla zulúm ókkol gorí decótti niyalai de félaiyé. Decótti niyalai diyé de Rohingya híine Koksabazar elakat aiyóre rifuji boni sáhara loi táikke. Rifuji kemot aiyóre sáhara loi de Rohingya híinoré modot gorédde UNHCR edde ar oinno NGO ókkol miliyóre Suizarlenor Jiniva thaunor mazé Rohingya rifujir modotor ijlas uggwá goijjé de híbar mazé Rohingyalla modot maiggíl de 920 miliyon US dholar híinottí cótor mazé 89 pasent dola gorí faijjé hén hoiyóre UN or High Commissioner Filippo Grandi ye UN or statementor mazé hoiyé de híyan zana giyé. 89 pasent modot faiyé de híinoré Rohingya ókkolor hána finar hóros ar fanir de elóm foraibólla ar Bormar militari ye zulúm ottisar goríyoré hámel óiye de malafaindor elacor mazé hóros goríbou hén hoiyóre statementor mazé leikké de híyan zana giyé. Dec bidecótti modot faiyé de 89 pasent híinor bútotti Rohingya ókkololla ehón zorurot lagedde hána finar hórosor mazé 19 pasent edde 12 pasent estemal goríbou hoiyé. Ar 40 pasentoré hámel óiye de maiyafuaindor elacolla estemal goríbou buli hoiyóre. Ar baki 22 pasentoré gór-duar bañdá edde oinno zorurot lagedde cizor mazé estemal goríbou buli hoiyóre statementor mazé hoiyé. Górbari sára ógiyoi goi de Rohingya híinoré taraturittí taraturi górbari gorí dibolla UN or High Commissioner Filippo Grandi ye Bormar hókumotoré guzaric goijjé de híyano zana giyé. Briticor ministar Murdaane roibare Bangladecor Dhaka cóoror mazé tin dina sófor gorí baade cómbaror din Koksabazar elakat asé de Kutufalong rifuji kemor mazé hána fanir modot goré de tonzim loiyóre dola óiye de híyan zana giyé. Briticor ministar híbaye rifuji kemor sófororé fúraiyóre goto hailla buidbare Dhaka cóoror mazé Bangladecor Foreign Affair Minister Shahriar Alam loiyóre Padma hotelor mazé ijlas uggwá goijjé de híyan zana giyé. Rohingya ókkole nizor górot nize wapes foóñsi fare fán Bormar bútore zorurot óibo de bodalof ókkolore modot gorí zaiyum hén hoiyóre Briticor ministare ijlas íbar mazé hoiyé de híyan zana giyé. Rohingya rifuji ókkololla nize de nizor femili ehón toitta tákedde zaga híyanottí arekkán diri táki fare de zaga modot gorá foribó hén hoiyóre yó hoiyé de híyan zana giyé. Jenosaid gorí niyalai diyé de Bangladec Koksabazar elaka rifuji kemot tákedde Rohingya ókkololla Arkanoré hefazoti zaga banaiyóre Bormat wapes lizai fare fán Bormar hókumotoré Briticor ministare guzaric guzaric goijjé dé yiáno zana giyé. Ar Ruáingga ókkolótti nizor górot nize wafes zaibou dé hían bicí zurulot óiye héen hoiyóre hóborgua ókkolóre hoiyé dé híano zana giyé. Ar mamala yiánor mazé Bormár bútore zurulot óibou dé ham ókkolóre gorí di zaibolla kucíc goríyum héen hoiyé dé híano zana giyé. Ar Ruáingga ókkolóre Ruáinggar fursat hók loi diyóre Bormát wafes foóñsai faribólla ham bicí asé héen hoiyóre dec bidecóre Briticor ministar Murdaáne guzaric goijjé dé yiáno zana giyé. Bútidhongor Fúñule fara hoóde híanor mazé asé dé bazar hían hókumotor noóire Muhámmod Ali, bafor nam Sirazuddin, boc 45 bosór, híbar nizor bazar de híanolla. Bazargua ókkolótti de duainna ókkolótti becá-becí hásil lor héen hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Bazaror mazé agor dóil bála besakina notáileyo hásilóre agottí aró bec tulédde híanolla duainna ókkolótti de bazargua ókkolótti tokolif óiye dé híano hoiyé. Bazaror mazé besakina hom óiye dé híanolla duainna ókkolói hásilóre ekkána gorí hom goríbolla cúaric goijjé bar. Bazaror girós Muhámmod Aliye yián añár bazar, añátti zedún mone hoó hédun tuillúm, añátti honíkkáre dhora noforer, aññí tulídde hédun di faillé do, di nofaillé ehón hoón nili zogói héen hoiyóre zéjjaçá mari juab diyé. Giyói dé januari macor mazé yó diccí fatila bisi dé duainna Esánulla, bafor nam Dudu Miyar duanor mazé bazaror giróse hásil tuilto giyé dé hétunot duanor girós Esánullaye besakina hom de híanolla túra hom goittó hoiyé bar. Bazaror girós Muhámmod Aliye duanor bútore góli saman ókkol sáhan náhar gorí ar kessú saman ókkolóre duanor baár kúle malai faredde híanolla zedún maiggé hédun diya foijjé buli hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Aró héndilla fan biyar eggúareyó bazaror giróse beijjoti goijjé dé hían fara manúic íbaye hóboror mazé hoiyé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárár hóborgín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárár hóborgín aró saitó mone hoilé añárár YouTube channeloré subscribe goró, bell iconoré sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.